Ie, 500 punt. Yn ôl ni nawr i'r Saith Seren, canolfan Gymraeg Wrecsam, nosol o ddathlu enw Gerallt. Ni'n sôn ar ddechrau'r rhaglen bod Mae'r Thomas Ifans a Lyn yn gwisgo'r bari lwyd ar gyfer y noson. Gawn ni sgwrs efo Mae'r a Lyn yn y funud, os gael lonydd gan y bari lwyd, ond cyn hynny, ysgofau dda yma, cyn hynny, bore yma, fe sy'n sgwrsio hefo rai o ffyrloniad canolfan y Saith Seren yma yn Wrecsam. Y peth cyntaf i ddeud, Ray, ydy penblwydd hapus, Saith Seren, mae 6 mlynedd yn mynd yn sydyn iawn. A pa mor bwysig erbyn hyn ydy'r ganolfan yma i'r Cymru Wrecsam? Mae'n hynod o bwysig achos mae lle fedru pobl dod a cyfathrebu yn Cymraeg. Dyn ni'n rhoi pethau ymlaen hefyd gyda cerddoriaeth a pethau tebyg. A mae'n cyfle dysgwyr dod yma bob nos Lun. Tro Clebran yn cefnogi'r dysgwyr ac yn trio helpu pobl i bod yn fwy rhugl yn y Cymraeg. Mae hyn bwysig. Bydd rai bethau mynd yma o flaen y Wrecsam yn llawer. Ond dyddiau yma, fe dys i ddod i'r Saith Seren unrhyw dydd a gael dipyn bach o hwyl gobeithio ac dyna beth sy'n bwysig amdano fo. Ac mae'r lle yma yn golygu cymaint o wahanol bethau i gymaint o wahanol bobl. Da ni mor lwcus, mae'r nosweithiau Cymraeg da ni'n gael yma yn bwnsian a da ni mor falch, da ni mor lwcus bod y ganolfan. Mae'r cymdeithasau eraill Cymraeg yn gallu defnyddio'r lle, da ni'n cael Merched y Wawr yn defnyddio'r lle unwaith o flwyddyn a da ni'n cael y siop yma. Mae o jyst yn ganolfan a blaw tafarn a dwi'n meddwl dyna beth sy'n bwysig bod ni yn ganolfan. Mae'r gymuned Gymraeg yn Wrecsam, ond dyn ni wedi gwasgaru rei dene o gwmpas y dre, felly mae'r clawdd yn ddolen gyswllt rhwngthyn ni. Ond mae'n bwysig bod yna le i ddod at ein gilydd i gymdeithasu hefyd. Mae'n bwysig hefyd bod yna le i'r plant sy'n dysgu'r Gymraeg yn yr ysgol, ddod i ddefnyddio'r iaith ar ôl nhw adael. Mae da i ddysgu Cymraeg yn y dosbarth, ond i ymarfer Cymraeg, dych chi wedi dysgu yn pwysig iawn hefyd. A mae Saith Seren yn cynnig noson i ni fel dysgwyr i defnyddio Gymraeg yn naturiol. Cofiwch, os ydych chi byth o'n Wrecsam, mae yna groeso fawr yn y Saith Seren i chi dod i ymuno gyda ni, siarad Cymraeg a gael hwyl. Ac mae yna groeso cynnes iawn yma heno, ac mae hon, fel clywys i gyna, yn benglog go iawn, Mae'r. Pen galad go iawn, ydy wneud flatback ydy hon. A rwan, wrth gwrs, mae hi yn faru, achos mae fi wedi rhoi llygyd iddi a clychau ac yn y mas. Mae'r traddodiad yma mor hynafol, does yna neb yn hollol siŵr o lle doth o Mae'r. Dyna sy'n ddiddorol yn dyna fo. Ie, na, dwi'n meddwl bod neb yn hollol siŵr pam nac o lle ni'n ddoth. Mae yna draddodiadau tebyg mewn gwledydd eraill a mewn ardaloedd eraill. A Lyn, cael cyfle fan hyn i helpu Mae'r a'r Fari. Ydw, ie, mae'n gwych, ie. Mae Lyn wedi bod yn y noson Fari lwyd 2 mlynedd yn ôl? 2 mlynedd yn ôl, mae yn, ie. Gadeg yn ni, oedd Lyn ddim yn gallu siarad. Dim ychydig bach. Mae'n diddorol iawn, achos fel dysgwr yn ysgol, dwi ddim yn gwybod am hynny o gwbl, ond rwan mae'n jyst neis i dod yma a'n dallu popeth fel hyn. Diolch, Lyn. A dyna sy'n wych am y Saith Seren fel canolfan. Dyma ddau ddysgwr arall yn fan hyn. Mae'n tew, oedd y ti yng ngystadleuaeth dysgwr y flwyddyn llynedd? Roedd i 1 o'r 4 olau, roedd llawer y hwyl. Ges i llawer y hwyl. A falle'n wir, dyma ti Geraint fod yn dilyn esiampl hyw fan hyn a cystadlu dy hun flwyddyn nesaf? Na, dim gymaint o gwbl. Nes i'n gwybod. Nes i'n gwybod. Na, dim i fi. Wel, mae'n argolion noson wych fan hyn. Diolch i'r dysgwyr yn sicr am ei groeso ag hefyd i Mae'r Thomas Ifans am fod yn gymaint o hwyl hefo'r fari lwyd. O Wrecsam beth bynnag, hen galan, dedwydd i bawb sy'n gwylio.